Talo falava o talafou mai le si ufofonga le umoi Wellington e mole nei tae au, haso valu o ke topa lua afe lua lima. E pea ma le toa tolu afe tangata i New Zealand o maua le penisiona, a ele I ato le taiono sfuru lima tausanga le matutua. Hawhi ai ma se tangata e toa tasi, ele I ato le tolu sfuru tausanga. A ele I o mai le lua afe lua sefulu, sa mawhaiona fa upopo le tangata wa penisiona, lona toa lua ilana penisiona, pe a whai ele I angawaa, pe le I ato le ono lima tausanga. Na mawhai aiona maua le la tai fitu se lau valu sfuru fitu ta la lima sfuru valu sene I le tai lua vai aso. O lea whainga na suia ma ave esea le lua afe lua sefulu pe tai, ele I ave esea I penisiona mai ia I la tou, ele I angawaa, sa wha au peo na maua la tou fitu se lau valu sfuru fitu ta la, lima valu sene I le tai lua vai aso. E wha upopo I penisiona a la tou tai toa lua o lo o angawaa. E toa tolu e tai lua sfuru lima I le lua sfuru iwa tausanga le matutua, toa ono e tai tolu sfuru I le tolu faa, toa iwa e tolu lima I le tolu iwa tausanga, ma I la tau mai le faa sefulu I le faa sfuru faa tausanga e toa lua sfuru fitu. I le lua afe sfuru iwa e toa sfuru tolu afe lua se lau tolu tasi, pa anga ele I atoa le tai ono lima tausanga, na maua le penisiona. Fa ailoa le pule o le Infometrics, Gareth Kieran, e tusa ma le lua te sima le 5% le numero tangata tai ono sefulu I le ono sfuru faa tausanga le matutua, o lo o maua le job seeker support, tusa lea ma le fitu afe valu se lau o tangata matutua ia au kuso, o le ato e vava aile malo, pe ono yaini suinga I lea mata upu. O le asona na fina mawhai aiona maua lea wanoa mo nisi o tangata loto le Ekalesia Katoliko I Wellingtone, e aua I atu I se inu ngā ti ma lea fionga katinale John Dew, ma whaalongolongo I lona whaamatalatala ina, o lona taimi I totonu o le conclave, po o le whaangasolonga o le sailingo le taitai o le Ekalesia Katoliko I le lalulangi, lea na whaangasolo I le asofitu ma le asovalu o mei le tausanga nei I le Vatikano I Roma. Sa awa I fo'i malana fionga le Archiepiscopo Paul Martin I le aso ananafi, na mafuli le whaasoa katinale I le whaalongolongo I le musumusu mai o le angangapaia I le taimi a toa sai ai I le conclave, na mafuta I le atua I le tatalo, whaatasi ai makatinale toa se lautoru lima, sai lalo I fo le taivalu sfulu tausanga, e angava ai sa ili mai ai se pope fou. Sa fesilingiani o na langona I le taimi mua na maua I le tala, I le maliu o pope Faranisisi, na tali mai, na nofo sao ni lava. Ona o le isi vaenga lea o a latou tapenanga whaakatinale, e nofo sao ni ona ua lewa o na ngase le sa avea matamapa ia. Na ia sau noa foi, e winga I le whaangasolonga o le whainga o pālota mo se pope fou, ma le susunuina le o pepa pālota, e le tau fie le lotu ni whaamaumaunga o pālota a katinale. Ma a whaita watu pālota e sili nei lo ni numero o katinale o lo awai, e toi whaalea o ngā ina ai toi whai, pe ona sau noa John Dew. O se taimi tāua mo ia, a o awai I le conclave, o se taimi mo tatalo, sa whaamalosi katinale I tangata lotu sa awai, ina ia whaamalosi I le tatalo, matu ina atu le whaatua tuanga I a pope leo se fulufaa I lana taitainga, na ia whaamanatu vaenga o lo o ave ia I le whaamomua a le tamapa ia I lana taitainga, o le puipuia leo le lafu mamoe matite e malosi atu I winga fia pule tutu, e lamati ai I la tou, malona whaanaunaunga, ina ia ave o ia ma au na ale au whaatuatua e awala I vaenga au tu e lua o lona tofinga o le alofa ma le tuu whaatasia o le Ekalesia e lebo pole foi pena whaatuai o na sau noa ma whaasoa I mata upu tau I le lalolangi a toa whaapea mata upu ma ale. O le a awai fo mai sinia mo fo mai nifo I le solo te e ua fuafua mo le au whaingaluenga le soifua maloloina I le whahi unga o le masina nei. O le valus fulu tolu pasene o le asosio fo mai sinia na pālota e langolango e awai I le solo te e mo le whai tūla e whaia I le sfulutasi le taea o le aso luas fulu tolu o ke topa. E awai ai fo mai sinia mo fo mai nifo e tusa ma le whaafe e sidia ma le tolus fulu ono afe tausi soifua e whaingaluenga mo le Health New Zealand, ma whaia o ngai tusa ma le fast fulu afe, ua fuafua e sawa wali ese mga luenga I le aso, o le aso nga fuana fola I e fo mai mo le whale pui o le a lātou awai foi I lea te.
Esidia ma le tolu se lau tangata o le ato e sue a lato suenga ave taavale, ina ua mawana tutongi tupe nisi o le au whaingaluenga a le VTNZ ai whaapasi suenga ave taavale e mawai laisene. Isu e suenga a le NZTA na mawai le au whaingaluenga e toa lima a le VTNZ i au kilani na o lato talia ina ni tupe mai i tangata sue laisene, ina ia mawhai ai ona pasi ma maua o lato laisene talu mai le lua afe lua tolu, ua whaatea i lato i e toa lima ai olo whaanga solo pea suenga e tu sai mali poti a lele tio New Zealand. E toa tolu se lau luas fulu lua tangata o le ato e whaia lato suenga ave taavale moa lato laisene. Olo whaanga solo pea suenga leo i le mata upu lea na maliwai se pepe tolu maasina i Masetone i le vaiaso taluai. Olo talia e leo suenga fo mai e sueina tino maliliu mo nisi li poti. E whaatoluina le maualunga o le fua le awa maalosi na maua le masini e sueina i le maalosi o le awa maalosi i ave taavale na maua se tina i le mae ayo na momoli lana whanau i le a onga i whanganui i le tae o le asonga fua. Na tau fia leo ina wawa aya lana taavale o tauta i tua ma le awala ma whaia i ai suenga i whaonga i se masini a leo. Na tula i le tina i luma le wha masinonga whaitu maloa whanganui i le aso ananafi. Ili potila ta mai le WHO na faali ai le faititi o le numero tangata ula ta pa ai le lalolangi. Ai si itia le numero tangata e ulaina vapes po o e-cigarettes. E tasi tesima le tolu walu piliona na pa uai le numero tangata ula ta pa a mai le lua afe. Tasi tesima le lua piliona na toe pa uai i le lua afe lua whape tai. Na faali ai le lipoti. E to atasi mai le toa lima tangata na faali ai le tosi na pea i le nikotini le ta pa. Mole taimi mua walipoti ai le soifua maloloina le lalolangi, le se lau miliona o tangata ua ulaina le vape, e au fia i le 15 miliona o tamaiti mai le tai 13 i le 15 tausanga le matutua e ulaina le vape. I atu nuolo i ai whaamaumaunga aloa ia, na whaalia ai le sawa atu o le ulaina e tamaiti o le vape, na ilo o tangata matutua. E to atele atu le tupao tamaita ai ua le toe ula tapaa, na ilo o le tupao alii e tu sahai mali poti. Ua whaailoa mai le awa le toa Samoa mo le sailinga siamupini a le Pasifika mo le nei tausanga. O le aupe o na whaalawiloa mai ua iai Ata Mariota, Penaia Yoelu, Blaise Talangi Sewala, Brian To'o, Chanel Harris Davita, Dean Mariner, Francis Molo, Isaac Tango, Jerome Luai, Jaden Sua, Jazz Tevanga, Jeremiah Nanai, Josh Papali'i, Junior Paulo, Leiken King Tongia, Mari Taulangi, Payne Haas, Roger Tuivasa Sheikh, Simi Sasangi, Taylan May, Materau May. Talafowia mai le si ufofonga le laumua mo le neva aenga o le tae ao.